Fi yw Catrin, a dyma'n daith feithi I am gŵr Tom. Roedd Tom yn gweithio yn yr heddlu ac roeddwn ni'n gweithio fel cynorthwyydd addysgu. Roeddwn yn rhoi cymorth personol I bob math o blant ysgol gynradd. Roedd rhai ohonyn nhw yn rhan o deuluoedd maith. Gweles i'r plant hyn yn cael ei symud o un teulu i'r llall, a roeddwn yn gallu gweld y tristwch a'r trallod yr oedd yn ei hachosi iddynt. Dechreuodd chwarae ar fy meddwl, a gwneud I mi feddwl, chi'n gwybod, mae gen i'n dŷ gwag yn plant wedi tyfu a symud allan, a'r cymorth a'r strwythwr I roi cartref sefydlog i'r plant hyn. Felly, pam lai? Rydym bellach wedi bod yn Maethu ers dros 10 mlynedd. Fy mod I a Tom yn dîm, ni fyddai modd I ni wneud hyn heb tîm Maethu yn yr awdurdod lleol. Rydym wedi meithrin cyd-berthynas wych gyda'n gweithiwr cymdeithasol sy'n ein gorchwylio. Mae gwybod ei bod ar ben arall y ffôn yn ein gwneud I ni deimlo fel nad ydyn ni ar ben ein hun. Rydyn ni gyd yn rhan o dîm. Mae pawb am gael y gorau i'r plant hyn. Mae gennym 2 ferch ifanc ar hyn o bryd, ond dechreuodd y daith feithi gyda Josh. Dath Josh atom pan oedd yn 10 mlwydd oed. Cafodd dechreuad anodd mewn bywyd, lle roedd trais ac estilistod. Mae'n stori anodd ei chlywed. Cyn iddo ddod atom, roedd wedi symud o amgylch teuluoedd maith gwahanol. Nid oedd ganddo sefydlogrwydd nag unigolyn yr oedd yn gallu dibynnu arno. Roedd y degau anodd iawn yn y dechrau, ond fe wnaethom oroesi fel teulu, oherwydd roedd angen ein cymorth ar Josh. Wnaethon gymryd anadl ddwfn a chofio nad ei fai oedd, roedd yr symud dros ei ymddygiad. Bellach mae'n 11 oed a rydym yn falch iawn ohono. Weithaf ei ddechreuad mewn bywyd, wnaeth yn dda yn yr ysgol a aros gyda ni am yr holl flynyddoedd hynny. Pan oedd yn 19 oed, wnaethom addasu adeilad y tŷ allan yn ein gardd, fel bod ganddo beth annibyniaeth cyn ei fod yn barod I symud ymlaen. Bellach, mae wedi adeiladu bywyd i'w hun ac mae ganddo yrfa a'i deulu ei hun. A rydym yn falch iawn ein bod wedi gallu chwarae rhan yn hynny. Bydd Josh yn rhan o'r teulu am byth, ni yw ei fam a'i dad.